Энди бюгюн башлайбыз. Биринчиси, юйленмеклик. Эм да беребиз сёз Эбзеланы Русланнга, Кавказский элни имамына. Аллах разы болсун, Руслан. Вообще юйленмекликни магъанасы къайдам, кесинг билесе, хар затны бир айт бизге, иншаллах. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, хурметли джамагъат. Ол затны юсюнден сёлешсек, Аллах субханаху уа тагъала джер башында не тюрлю джаратхан затын да экишер этиб джаратханды. Бири бирин излеген этеди. Аллаху Тагъала эр кишини да алай джаратханды, адам улун да алай джаратханды, эки тюрлю этиб, бири эр киши, бири тиширыу этиб джаратханды. Ол джаратханыны да себеби джашау магъанасы болурча, джашауну татыуу болурча. Эм да Аллах субханаху уа тагъала айтады сыйлы китабында, аны юлгюлеринден, белгилеринден, бай сейир ишлеринден, дейди, ол адамгъа андан кесинден анда рахатлыкъ табарча юй бийчеле джаратханды, дейди. Аллах субханаху уа тагъала адамны кесинден юй бийчеле джаратхан, алада рахатлыкъ, мамырлыкъ табарча, деб. Эм да ол экисини ортасында этгенди сюймеклик да, рахмат да, дейди. Аллах субханаху уа тагъала адамны алай джаратханды, эр киши тиширыуну излеген этеди, джашауу тынч болурча, бири-бирине джашауун толтургъан этеди. Тиширыу да эр кишини излеген этеди, джашауу тынч болурча, джашауу рахат болурча, ол керекли затларын толтурурча. Эртеден къарасакъ, эр киши не эте эди? Аш келтире эди юйге, ишлеген эте эди, юйдегини тутхан эте эди. Тиширыу да юйде джумушланы этген эте эди. Ала экисини бир-бирин тапсала, джашаулары рахат болгъан этеди. Алай Аллах субханаху уа тагъала эр киши бла тиширыуну джаратхандан сора, не сюйсегиз да алай джашагъыз деб, къалай сюйсегиз да алай джашагъыз деб къоймагъанды. Джамагъатны ичинде, миллетни ичинде джашау тынч болурча, порядок болурча, тюзлюк болурча, Аллах субханаху уа тагъала динде тюрлю-тюрлю затла ангылатхан этгенди, джашауну юсюнде, юйдегини юсюнде къалай болургъа керек болгъанын. Къалай, кимни сайларгъа керек болгъанын, кимни алыргъа болады, кимни алыргъа джарамайды. Орталарында никяхны буюргъанды. Хар адам кимни сюйсе да, аны бла къалай сюйсе да болуб турмазча, именно Аллах субханаху уа тагъала ол затны ачыкъ белгили этиб, юй-юйдеги къура эсегиз, никях этиб къурагъыз дегенди. Никяхха да талай бир шарт салгъанды. Атасы разы болсун, къайдам, анга кёре башха шартланы салгъан этгенди. Аланы юсюнден, Аллах айтса, сёлешген этербиз барысында да. Ол себебден Аллах субханаху уа тагъала джашауну алай буюргъанды. Эр киши бла тиширыу джашаулары иги болурча, юйдеги къураргъа керек боладыла. Юйдегини къурагъанын да соргъа боллукъду адам, ол борчмуду, борч тюлмюдю деб да. Аны юсюнден да келген этгенди динибизде. Къачан болады борч, къачан болмайды борч. А былай, адамны тюз халын алыб къарасакъ, ол сюннетди, то есть ашхы ишди. Ол ишни этсе, сууаблыгъы да боллукъду, ол ишни этсе, джашауу да тынч болгъан этерикди. Эр киши болсун, тиширыу болсун, башхасы джокъду. Къатын болады, эргеми чыгъады, башхасы джокъду алайда. Ол себебден динибиз аллай динди, хар нени да кереклисин белгили этгенди да. Юйдеги къургъанны магъанасы олду. Бир соруум, Руслан, Аллах разы болсун. Ма бусагъатда аятны айтдынг да, Аллах буюрду сизни ортагъызгъа сюймеклик бла рахатлыкъ. То есть, адам диннге кёре хар затын келишдирирге кюрешсе, ёзеги всегда бир тамам бир тапсыз зат, бир керексиз зат болуб къалмаса, анда бир исключение болмаса, в общем, юйдеги сюймеклик бла, рахатлыкъ бла джашагъан этерикди дин. Аллах Тагъала, мен ол затны буюрдум деб айта эсе, то есть, адам дининге келишиб, тюзюнг джашаса, юйдегиси бла сюймеклик да болуб, рахатлыкъ да, ол юйдегисинде сюймекли, рахатлыкъ да табарыкъды. Аллах Тагъала аны кёзюне да ариу кёргюзтюрюкдю, дин бла джашасала. Бир-бирине ариу да кёрюнюрюк, алай. Сёз джокъду, алайды, кёбчюлюгюнде эки адам юйдегини къурагъан сагъатында, юйдегиде джашагъан сагъатда кереклисича, диндеча, сюннетдеча джашасала, аланы орталарында сюймеклик да боллукъду. Джашауда бир-бирин ангылагъан да этерикле. Адамла бир-бирин ангыласала джашауда, джашагъанлары да тынч боллукъду.